Nijang Karbi Anglong Kolonga Karbi Rongsopi number 1 pu arong along nini apharman Therepo achiklo niphai 5 pen 6 arni mesen pen dengpi ameipi pachunpon. Bangso amei chengche aphrang Karbi Recho aphan kangthum karne cheng muri pongsi pen kangthum karne asai pamanpon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Karbi Recho Longsing Ronghang chetongdun. Umaha Rapati angkang arlo bang 7 ahabe atum chetongdun. Pha pangjang alohi Bithung Rengthama, VDC Chairman Ramson Rongpi, Board Chairman Ditolal Hasnu atum chetongdun. Lapen Karbi Honghari Amei abidisar Borsing Terang atum chetongdunsi mei ardi pidun. Lapen isi abangke dak longri longpat ahoi adu aphuthak. Kaita alam ke, kaita jurum sung theklo. Lasi laso alam ke abangke neli prapjin pen ingsai ponpo pusi neli Karbi Recho ahin ta chechak pon. Lapen ke non kevangji an abangke itum laso amim arkom mate itum karkli phijo pen danglok, itum dak bisar kidar pen danglok, lapen longri longpat isi itum bisar kidar laso pachetonji aphan itum, lasi hadak rong rak rong itum seminar doji, nithom doji. Oh, la abangke dengpi amei abangke ahok lo, nelitum ningkan isi hini vet lason pen le kebi kali. Aphrang pen ta do, ako aron pen ta do, buthe amei abang kedo aniyom aniti abang nelitum larponbom, la abang ahok lo. Lapen laso dengpi amei abangke nelitum aningkanvang si kebipon sitame ilongvet labangso adim biponpe, nelitum ala aningkanvang ta larponbom. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.